koj niam tsis nyiam kuv, rau wb sib tham yuav tau peb lub xyoos. Tsis hais peb xyoos los yog peb tiam, pes tsawg xyoo pes tsawg tiam los ntshe tas tiam neej no wb yeej yuav tsis sib tau li os yuav kuv me nkauj Hmoob. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg sawv daws dua thiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhia tus, hnub no yuav rov qab los muab lub me suab dab neeg kho kho siab coj los tham pub rau peb cov niam cov txiv, cov phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog dua thiab. Es zoo siab ntau nawb, hnub no peb los sib cog tham ib tug tij laug zaj me dab neeg sab sij huam keeb kwm kev nkauj kev nraug. Twb dhau los tau muaj xya yim lub xyoos, tsib rau lub xyoo no lawm los kuv lub siab tseem mob tsis tau dua. Es kuv yeej txais dab neeg luv luv thiab xwb, kuj tsis ntev ntev, nws thiab kuv wb nyuam qhuav sib ntsib tsis tau pes tsawg hnub, sib tham tsis tau pes tsawg hli. Niam thiab txiv, nws niam nws txiv, txij thaum wb sib hlub los ces nws niam nws txiv yeej tsis pom zoo rau wb sib tham na, tsuas tham lub xov tooj xwb. Ib sim nkauj nraug twb sib hlub tsis tsim nyog, sib tham tsis tsim nyog, tab sis mas twb tsis tsim nyog kom wb sib nco ua luaj. Yeej paub lawm hais tias tiam neej no ces ntshe kuv tsis muaj txoj hmoo tau koj, vim rau qhov tias koj niam thiab koj txiv lawv tsis nyiam kuv. Kuv yog tug neeg txom nyem, txhua tsav txhua yam raws yuav tau koj los ntshe koj niam thiab koj txiv yeej tsis pom zoo. Raws wb sib hlub mus los ntshe yeej paub tias lub neej tom ntej koj los yuav kuv, txhua tsav txhua yam ces ntshe koj yuav txom nyem. Yuav nrog kuv khwv liaj khwv teb, nrog kuv ua dag ua zog, lub neej ces ntshe tiam neej no yeej tsis muaj ib lub tsheb zoo nrog luag caij, ib lub tsev zoo nrog luag nyob, ces ntshe tas tiam neej no koj tsis tau noj nqaij txiab nqaij ci haus kas fes. Es koj niam thiab koj txiv thiaj li tsis pom zoo, thiaj txiav npluam koj thiab kuv txoj me kev sib hlub. Es li cas los txij no lawm tod ua zoo saib ua zoo xyuas, tham kom tau tus neeg koj niam thiab koj txiv nyiam, lub neej tom ntej nkawd thiaj muaj txoj kev cia siab rau koj nawb mog. Es zoo siab thiab ua tsaug rau yav tas los uas koj thiab kuv wb tau muaj txoj neeg kev sib hlub, muaj txoj kev nkauj kev nraug ib vuag dua. Zoo li kob me cua los zoo li kob nag tshauv nag tshia ib vuag dua xwb ces nyias twb yuav mus nyias lawm. Es zoo siab ntau nawb, thiab qhov loj tshaj plaws yeej khuv xim tig tsis tau lub caij lub nyoog, tig tsis tau sij hawm rov qab lawm. Yog tig tau lub sij hawm rov qab sim neej no, kuv yeej xav lawm hais tias raws ciaj thiab tuag, zoo thiab phem los kuv yuav kom tau koj. Tab sis mas kuv tsis yog tus neeg koj niam nyiam, tsis yog tus neeg koj txiv ntshaw los ua nkawd tus me vauv. Ces sim neej no koj raws hlub kuv npaum twg, koj raws nyiam kuv npaum cas los yeej muaj ib hnub koj yuav hnov qab kuv mus. Yeej yuav muaj ib hlis ib xyoos los yog 10 xyoo koj yeej tsis nco kuv lawm. Es txawm li cas los puam chawj nawb, kuv mam li yog tus ua ib siab mas zam kev txij no lawm tod koj ntsib tus hlub tshiab. Thiab yeej paub lawm hais tias kuv tus nyob deb ces yeej tsis npaum li koj tus hlub nyob ze. Es txawm li cas los txij no lawm tod koj tham nws txhob coj li qub, txhob ua li qub rau kuv, tsam ces nws tsis hlub koj nawb mog. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws lawm hnub no kuj yuav thov zam txim ntawm kuv tus me hluas nkauj, kuj tsis tau nug koj xov tsis tau nug koj moo li lawm thiab. Tej zaum koj tseem noj qab nyob zoo haus huv li yav tag los thaum koj thiab kuv wb tseem ua nkauj ua nraug, yeej paub lawm tias tej zaum niaj hnub nim no koj kuj tsis tau yuav txiv lawm los kuj muaj. Vim rau qhov tias nej yog cov muaj ces ntshe koj niam thiab koj txiv lawv yeej tsis tau xav pub nej yuav txiv, ces ntshe koj raws ua hluas nkauj qas yees nyob thiab. Es qhia rau koj paub nawb mog, kuv los yeej raws ua hluas nraug nyob, niam txiv tsis muaj nyiaj, txom txom nyem yeej tsis tau yuav poj yuav sev. Es hnub no raws mus tham dhau cuaj tug hluas nkauj, raws mus tham dhau 10 tug hluas nkauj lawm los cas nkawd tsis muaj ib tug zoo nkauj, tus me ntxhiab tus me pa yuav thooj zoo li koj li os kuv me nkauj Hmoob. Es hnub no chim chim lub siab yuav los muab txoj me dab neeg nrog me suab xa rau saum huab saum cua tuaj mus rau koj. Qhia rau koj tias tiam neej no raws koj niam thiab koj txiv lawv tsis nyiam kuv los ua cas koj nws yog tus me neeg kuv nco sawv daim kuv nruab siab. Tsis hais mus liaj mus teb mus qav mus num los kuv yeej coj koj tsis ploj nawb mog. Es zoo siab thiab caw tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv los nrog kuv soj qab taug lw mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus seb nws kuj muaj ntau dua no tuaj thiab, tab sis mas kuv sawv seev twb los tau ntev lawm thiab, tej zaum nej cov tos ces ntshe twb tos tos lawm, ho cov dhuav dhuav ces ntshe twb dhuav dhuav twb laj laj tos kom txog ntu lom zem ntu zoo mloog lawm thiab, tab sis raws li cas los thov nej zam lub txim pub rau kuv nawb mog. Es los peb sib cog mloog seb puas tsis pub nkim lub sij hawm. Nyob rau thaum kuv kawm ntawv lawv hu tias kuv kawm nyob rau Pab Thum uas yog primary school ntawd. Nyob rau caij nyoog thaum kuv kawm ntawv nyob rau Pab Thum ntawd ces kuv muaj hnub nyoog kwv yees li 12 xyoos twb nce 13 xyoos. Yeej xav tsis txog lawm hais tias sim neej no uas kuv tau muaj txoj hmoo los tau los ntsib koj ib zaug li. Thaum yau kawm ntawv ces peb lub zej lub zos los kuj ib lub zos kuj tsis loj kuj tsis dav pes tsawg. Tab sis mas nyob rau peb lub zos no kuj muaj thaj tsam li ib nyuag puas tawm yim thiab kuj lam nyob. Cov niam cov txiv tsoom zej tsoom zos lawv kuj ua tau ib nyuag tsev kawm ntawv uas muaj Nplog lawv tias pom neeg mus tig rau pom hab, muaj hoob ib mus tig rau hoob tsib. Ces thaum yus kawm tag lawm no ces yus mam li dhia mus kawm rau ib nyuag qho deb tsawv caij tsheb los yog mus kawm taw teb. Tus muaj nyiaj no ces yuav nyuag luv thij tau caij, cov ntshe kauj vab teb tau caij. Yus neeg txom nyem no ces yus tsis muaj nyiaj yuav no ces yus nyeej ko taw mus kawm ntawv tej thiab xwb. Tab sis mas neej thaum yau kawm ntawv no mas khib khib dwb tshaj plaws na. Yus yog tus me nyuam tub xwb, lawv kiag ntawv xwb ces tej thaum yus los tsev twb tsis khoom los noj su tag nrho. Los txog ntua xwb tej phooj tej ywg sawv daws sib yaum zom zaws, yeej tsis xav txog tias ua neej niam no yus txawj vam meej. Tsuas yuav mus rau puag pem tej qab roob qab hav mus cuab nas cuab noog, tej thaum ces mus tua ntses lawm tshaib tas su mam los xwb. Muab xav txog neej thaum yau mas yog ib tug neeg khib dwb thiab yeej ncaj tias peb cov neeg me nyuam tub hluas thaum ntawd mas plab plab tshaj plaws li os. Tib co dub dub tawv npaum kom cov me nyuam daus npaum kom cov me nyuam pov thawj. Mas luag tej ntsia yeej tsis ntxim nyiam tsis ntxim hlub ib qho li na. Tib tug niag ceb ceb tshaj plaws, so ntswg mas so ntswg tav toj xwb, twb 13 14 xyoo los rawm nqus nqus ntswg xwb. Peb cov me nyuam Hmoob thaum ntawd mas yeej hais ncaj na, yus tsis nyiam tu tus kheej zoo li zaum no. Tab sis mas kuj xav tsis txog tias yus loj kuj yog tej tug niag uas zoo nraug tsem tsawv kuj tsis ntxim hlub, tab sis mas kuj nyob nyog siv nyog li tej me nyuam hluas nraug hauv zej hauv zos thiab. Thiab thaum yus tuaj mus kawm ntawv mas pom tej tug me nyuam hluas nkauj zoo nkauj yus nyiam tshaj plaws li thiab. Tab sis mas yus tsis qab txog tias ua neej thaum yau yus niam muaj niam pluag txom nyem, tab sis mas luag tej ntxhais muaj xyov luag puas nyiam yus, tab sis mas yus nyiam nyiam ces cia li mus zov lauj, mus zov mus tham, mus nrog nws nyob tsis qab tsis qaug, luag thiaj tsis kam tawm tuaj nrog yus nyob los mus zov ntawm tej npoo laj kab, mus sawv tej laj kab mas hu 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 mas nws niam thiab nws txiv tawm tuaj yus cem, me nyuam kav yaus koj tsis muaj laij koj tsij khiav mus tsev. Tib co niag rawm sab tav toj li koj xwb na, es tsis tuaj tham luag tej ntxhais, xyov tes hlwb puas tau qoos hauv xaws puas tau qoos a. Koj tsij khiav mus tsev me, thaum twg kawm ntawv loj loj lawm mas tuaj sib tham. Lawv muaj tshob tshob, lawv muaj cem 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 txaj txaj muag ces rov qab los lawm xwb. Ho muaj tej xyoo no ces thaum yus loj zog lawm, uas peb los mus kawm rau tab tom yog paum hab. Xyoo no no ces kuv muaj hnub nyoog li 15 xyoos lawm thiab, tab tom yuav nrog ib tug me nyuam hluas nce ncua. Peb mas twb loj loj lawm mas kawm ntawv na, tej thaum ces twb muaj li 7 xyoo rau 8 xyoo lawm mas kawm ntawv. Ho tej tug no ces twb muaj 9 xyoos lawm mas tau kawm ntawv thiab. Ho yus los kawm ntawv ua ua tshaj plaws thiab lauj. Thiab thaum ntawd peb mas cov nws khu qhia ntawv mas tsis zoo zig no na, cov nws khu mas tsis tsis tshaj plaws os. Yog hais tias yus nyeem tsis laib ntawv no ces nws khu kom yus mus sawv rau tim kab das. Tus tod los nyeem yog nyeem tsis laib no ces nws nrog yus sawv. Ho nws nyeem laib lawm ces tej tug ces nws muab yus ntiv pob ntseg lauj. Xib hwb hais tias yog tias leej twg nyeem tsis laib ces kom muab ntiv pob ntseg. No ces yus twb yus niag ua ua thiab lauj, tej tug ces me nyuam tej tug, yus tib co me nyuam tub tsis tshua rau siab kawm ntawv me ntsis ua si thiab. Tej tug me nyuam ntxhais hluas nkauj, tej tug me nyuam ntxhais, nws los nyeem laib ces nws muab yus ntiv pob ntseg mas pob ntseg kub lug hnov nrov zib ti nkaus puag nram qe ntses xwb lauj. Mob tshaj plaws mas yus chim tshaj plaws, yus yeej xav tias koj muab kuv ntiv pob ntseg lawm mas lwm hnub mas kuv mam tuaj tham mas mam li muab koj nphoo os. Chim chim yus siab mas yus twb nyiam nyiam nws thiab los nws rov muab ntiv pob ntseg thiab kawm ntawv ua mas txaj muag tshaj plaws rau nws. Tab sis thaum tawm plaws hauv hoob los lawm mas ua tus zoo nraug ntxiag thiab ntag lauj, ua tus me khav theeb ntxiag ho thab lawv fab taws faus rau ub rau no, tab sis thaum twg los kawm ntawv kiag lawm no yog tsis laib ntawv mas lawv muab ntiv pob ntseg thiab lawv rho khauj rau taub hau tas li xwb. Mas thaum ntawd khib khib dwb thiab lauj, nais khu ces nais khu rho cov maib mas thav loj loj ces niag pa ntaus taub hau ces niag pa tau ntawv rau sawv daws nyeem ntawd. Tus niag maib ntawd ces tsis paub hais tias loj nkaus peb nti ntau plaub nti lauj, tej tug niag loj li loj nrov nrawj rau ntawd mus nkaus li cov niag puab rooj xwb. Tej thaum nais khu tau yus nyeem txog qhov no daig tsis laib nais khu teb pas rau taub hau mas yus mloog mas mus nkaus cov hlwb tig tas, tig tas rov qab xwb las. Npaum no mas mus nkaus hlwb nta ntoom mus nkaus lawv muab cov niag taub pas lem tso rau hauv co, co cov niag kua nrov ploos ploos rau hauv nkaus cov maj phaub xwb. Mas thaum yau mas kawm ntawv ua ntshai plaws na, los tias nais khu muab yus ntaus dhau lawm, yus niam yus txiv twb tsis khuv xim ntaus yus mas nais khu ntaus os. Muab xav txog cov nais khu thaum ntawd mas yog lawv laus mas yeej xav pom kev ntaus xwb na, chim siab tshaj plaws. Ho cov ze no, no mas lawv ho pauv txoj niag kev coj ntawm kev qhia ntaub qhia ntawv lawm, tus twg nyeem tsis laib ntawv no los nws kuj tsis ntaus, tus twg laib no los kuj ho mus nyeem tsis laib no los tsis ua cas, tab sis peb cov thaum ntawd mas nws kuj kom mus nyeem txhua txhua tus xwb os. Tus twg laib lawm mas tsis ua cas, tus twg tsis laib ces hluas nkauj muab ntiv pob ntseg xwb lauj, mas pob ntseg nrov zib nrov zib xwb mas txaj txaj muag tshaj plaws. Tej tug hluas nkauj muaj muaj plhus tsawv tsawv thiab mas siav siav ntiv mas ua nws yus pob ntseg kub lug xwb na, npaum nkaus li pob ntseg kauv kiag kauv kiag rov qab rau sab hauv lawm xwb os. Ua nws qe ntsej mas cawm kiag nws plaub hau mas tsa rhib xwb. Npaum ntawd los yeej tsis rau siab kawm ntawv li thiab, ua ua si tshaj plaws. Xyoo no kuv loj lawm thiab ces hluas nkauj los yus pib nyiam lawm lauj. Twb tsis tau paub hais tias yuav hnav khaub ncaws li cas hluas nkauj thiaj nyiam thiab, hnav ib niag tsho rau sab hauv rau hnav ib niag tsho tshooj lum no thiab. Tab sis mas tej thaum yus hnav ib niag tsho luv ces ho hnav cov niag tsho npab ntev, tab sis mas yog cov niag tsho zoo nkaus lawv cov niag xwb kis lais nyob tuaj hauv qab cov dub dub ywj ywj ntawd es nyias nyias ua plaub qes tsawv. Es twb hnav ib lub tshooj nraud los rau hnav ib niag rau hauv thiab. Hnav tau npab nauj tshaj plaws na, lub neej thaum yau mas muab xav txog tab sis thaum ntawd mas yus khwv yus zoo nraug tshaj plaws li thiab. Hnav no mas yus zoo nraug tab sis muab xav txog niaj hnub niam no mas khwv yus haj cav xu siab thiab cav dab tuag thiab mus saib cov niag duab puag thaum tseem yau mas niaj hnub niam no mas haj cav xav luag tshaj plaws li thiab. Tab sis thaum ntawd mas yus qhuas tias yus zoo nraug, txhua tus hluas nkauj mas yus xav tias yus ua ntawd mas tau tham txhua no. Tab sis tus niag tsis kam tham yus los yus cav cem lawv tshaj plaws tias niag tsis zoo nkauj li koj, koj tsis tham kuv los kuv yeej tsis tham thiab. Yus haj cav tsa tsa yus kwv tw tsa tsa yus ntxiab thiab. Ces loj lawm thiab lauj, ces thaum no yus cov tij laug nyob hauv zej hauv zos los yog tus puav kwv tij, me nyuam kwv tij tej, cov tij laug kwv tij tej, lawv mus tham hluas nkauj ces thaum yus mus ua si ncig zos lauj, peb mas nyiam nyiam tawm ncig zos peb tham hluas nkauj nraum zoov xwb os. Mus taug kev hauv zos taug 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 ntuj tag hmo mam los pw xwb. Tej thaum taug taug kev no ces pom lawv tej niag txiv qaum lub caij maj muab txi txiv tej no ces taug kev ces nyiag dej yog txiv qaum maj muab tej noj taug kev thiab mas liam tshaj plaws. Ces nrog cov tij laug mus tham hluas nkauj ces lawv mus tham lawm lauj, yus tsis laib tham lauj, nyob ntaus yoov npij npij npawj npawj khawb rau ub rau no. Tej thaum luag mus tham luag tu lus swm swm ces luag muab hnia hnia rau yus ntsia ces yus qhov muag tshuav tawm xwb. Luag sib puag rawv rau ntawd luag sib khawm rau yus ntsia xwb. Nyob ntuj tej tag hmo yus tsuag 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 rau quav ntawd nrim taub hau paus neeg ua tus lau qaib maj aws xwb. Luag sib hnia ntxais ntxij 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 ntxej nkaus tus me nyuam nas liab quaj rau ntawd mus nkaus cov poj noog pub kab rau me nyuam noog qhov ncauj sib sib npuav kiag rau ntawd xwb. Yus ntsia tsis tau li, txaj muag dhau lawm, lawv sib hnia tseg lawv txaj muag rau yus, yus txaj muag rau lawv thiab. Mas thaum ntawd nrog cov tij laug lawv mus tham hluas nkauj mas luag tham rau yus saib xwb mas yus xav tias yuav cas kuv thiaj tau ib tug los mus tham thiab ne, yus pheej xav li no. Ces thaum kuv kawm tag nrho paum hab ces thaum no yus loj lawm thiab. Cov tij laug tham tham ces ua rau yus xav tham thiab lauj, muaj tej tug yus nyiam yus yeej nyiam nyiam tshaj plaws. Tab sis mas xyov cas tus nyiam nyiam mas tsis kam tham li lauj. Thaum no yus loj tseem tsawv lawm thiab kuv twb kwv yees muaj hnub nyoog li 17 xyoo lawm. Ces tuaj mus kawm maum ib tag ces twb los mus rau maum ob tag tau maum peb. Ces kuv twb loj tseem tsawv lawm lauj, kuv mam mus tham tau ib tug hluas nkauj tab tom tuaj kawm maum ib xyoo no. Nws thaj tsam ntshe nyuam qhuav muaj li 14 xyoos nyob nyob xwb os, 13 xyoos ntau nce rau 14 xyoos xwb, me nyuam hluas nkauj nyuam qhuav loj. Tab sis mas peb cov thaum ntawd mas cov me nyuam hluas nkauj los yeej loj loj tas zog lawm na, mus ib mus ob mas yeej tham hluas nraug nrov rig lawm thiab, tej tug twb muaj muaj tus swm swm thaum nyob pab thum twb tham tham lawm thiab. Ces thaum peb tuaj mus kawm nyob rau mas thab nyum los yog tias kawm nyob rau high school lawm ces kuv mam li mus tham rau kuv tus hluas nkauj no. Kuv nus pom ces thaum no ces yus me nyuam hluas lawm, yus plaub tsib leeg mas ua cov me zoo nraug ntxiag kav theeb tsawv thiab. Mus tham lawv rau tim hoob, mus xauj ntawm qhov rais pom tus tod yus nyiam lawm mas yus twb mab ncia tias tus tod mas kuv tham os. No mas phooj ywg dag rau yus tias, Ub, kuv nyiam ho tus tod zoo nkauj kuv tham. Yus tias, Ub, lam mus tau ne, tus tod kuv nyiam dua ciaj rau kuv mas. No mas yus cov taij taij me nyuam noj qhob noom thiab lawv tias, Yog koj tham los kuj cia rau koj mas. No mas yus paub tias yus muaj ib tug me nyuam hluas nkauj nyob rau tim lub tsev kawm ntawv nyob rau hoob tid mas yus mas mus zov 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 ntawm qhov rooj lawj kiag ntawd xwb ces nkag plho mus nrog nws tham ntag. Xyov tias nyiam tsis nyiam yus li lauj, hais lus ha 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 kaum tawm loj no mas teb ib nyuag loj aws no rau yus niag tsuag tsawv xwb. Los yus muaj siab tshaj plaws li thiab. Ua no ces thaum no yus yeej loj lawm thiab nws thiaj txiav yuav tau ib niag xov tooj ko plhws nab rau kuv thiab. Ho nws los nws kuj yuav tau, nws niam txiv kuj yuav tau rau nws rau qhov tias nws niam nws txiv no mas yog cov neeg muaj nyiaj, luag muaj tsheb loj, lawv muaj ib niag tsheb nyob nres rau nws qhov rooj. Ces nws txiv lawv los kuj yog cov neeg ua luam thiab lawv kuj muaj nyiaj thiab. Ces thaum no nws wb sib tham ces wb tham tias tsev kawm ntawv xwb na, ces kuv thov tau nws lej xov tooj ces nws kuj sau ntawv ua ke thiab nws kuj sib nyiam. Tuaj mus kawm ntawv ces nws wb tham rau tim no lauj, ces sib sib tham mas peb sib nyiam thiab lais. Ces tsis pom qab ua cas lauj, kuv ho muaj ib niag xiauj nyob rau nram kuv niag hluas nkauj lawv lub zos. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj kuv tham no, no mas nws thiab peb ho tsis nyob ib lub zos. Peb tuaj mus kawm ntawv rau nram no, ces kuv niag hluas nkauj lawv no mas lawv ho nyob poob Nplog, nyob rau nram lub tsev kawm ntawv nram no. Nyob rau lub zos nyob rau nram lub tsev kawm ntawv, peb mus kawm ntawv loj nram no. Ces nws nyob poob Nplog lauj, ces kuv ho muaj ib niag xiauj Hmoob uas lawv nyob poob Nplog nyob rau nrad thiab. Ces thaum no ces kuv niag xiauj no thiab kuv niag hluas nkauj lawv ho yog tib xeem. Ces tsis pom qab ua cas lauj, ces thaum no kuv niag hluas nkauj los lawv yeej muaj ob peb leeg muaj ob peb yig coob coob thiab nyob rau nram lub tsev kawm ntawv nyob lub zos Nplog nrad. Ces tsis pom qab ua cas li, yog xav tham dhau lawm, yog xav tham hmo ntuj no ces kuv hais rau kuv niag phooj ywg, hais rau tus hluas nkauj ntawd tso kom xab loom tej no rau tim tej phooj ywg tsev no ces yus mus ces mam mus yuav npias tej sawv daws haus ua si xwb. Mas yus ua ntej yuav tau npias haus mas yus twb los taij cov laus nyiaj na, yog cov laus muaj tsis muaj li los taij ua lwj ua liam li lawm. Tej thaum taij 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 tsis tau mas yus cav npau taws rau cov laus thiab haj cav chim rau tej laus thiab. Mas kam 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 tau ib nyuag phav los coj mus txhaws kiag rau qhov npias xwb. Thaum ntawd mas peb mas hu hu dab npias, cov me nyuam hluas nkauj thaum ntawd mas nqhis npias os. Nqhis npias mus nkaus li cov me nyuam hluas nkauj niaj hnub niam no tam sim no thiab lauj. Yus muaj nyiaj tsis muaj los xawb xuav, tsuas tau phav puav xwb, tsuas yuav tau ib ob poom npias coj los cawm siav, kawm txoj niag yees haus npias, yees quav dej quav cawv loj zog xwb, siav loj zog xwb. Ces peb tuaj mus xab loos rau tim lawv tid no ces sis li tias yus tau puag thiab tau khawm me ntsis twb tham xov tooj sib swm lawm ces tuaj mus tom tsev kawm ntawv no coob coob no ces tsis kam khawm, tsuas tias tuav tes xwb. Ces tuaj mus xab loos ua si tid lauj, ces sis li tias yus tau puag tau khawm ib me ntsis me ntsis tau hnia pas puav pas puav. Yeej taij taij nws tias kom nws muab rau yus thiab es sim es wb tso peb li sib nraus, tso es yus tso yus tus me txiv pwj nyug mus sim nrau nws me pib li seb. No ces kuv yeej taij taij nws tias kom nws wb sim ib zaug no los nws yeej tias tau kawg tab sis mas nws tseem me thiab es tos xyoo puav tso. Tab sis mas kuv niag hluas nkauj no kuv twb tsis tau, yus tsuas tham xwb yus tsis paub tias thaum ntawd hluas nkauj muaj qhov coj khaub ncaws li thiab. Yus tsis paub li, yus tsuas paub tias tham ces ntshe lawv tej hlob luag sim sim lawm ces ntshe xav tias yeej zoo ib yam xwb. Loj lawm thiab thaum no yus tej me nyuam thav nyuj tej me nyuam taw npua pib hawb hawb tas zog uas pib pib zoo tej kub luag nrau ces yus yeej cug loo cug loo ntawm thiab ntag. Yus xav tias nws kam tsis kam los yus ntiag xwb ntag, rau qhov tias yus los loj lawm, nws yeej loj lawm thiab. Tej pob tw ncej puab los yeej dav fo, tej me xub ntiag los yeej nruj nreem ceev npawv lawm thiab tej hnav cov me tsho xaus tsawv ces yeej pom tej me kwj mis to tog npaum nkaus li cov niag kwj hais dej loj los ces kuav to tog xwb xwb. Yus tu lawm los yus yeej nyiam tas zog thiab na, tab sis mas yus ho yog yoo nws tshaj plaws li thiab. Yus yeej ntshai tsam ces tej thaum yog nws tsis kam yus mos ntawd ntiag yuam xwb ces ntshe nws tus tu siab ces chim rau yus. Tsam ces nws muab yus tso no ces yoo yoo nws mas wb sib tham los mus ntshe twb tau ib lub xyoos ntau lawm lauj. Ces thaum no muaj ib zaug nyob rau hmo no, no ces ho yog lub tsiab peb caug, nyob rau twb yog hmo xiab ob lawm tsaus ntuj. Nyob ntawm peb ib cheeb tsam peb zej peb zos no mas kev tawm ua si hmo ntuj no ces cov laus ho tsis tshua txwv. Ces lub tsiab peb caug lawm lauj, ces nws mas nws thiab nws cov viv ncaus lawv mas tawm tuaj mus ua si. Ces hmo no nws mas wb mam mus ua si ua ke mas tau tuav tes twb lig tsawv lawm lauj, ntshe twb 10 moos 11 moos lawm. Ces nws wb twb mus haus npias ua si txaus ces twb qaug qaug tsawv lawm ces wb mam li los mus sib thab. Tsis muaj chaw kiag thiab ces muaj ib niag hoob nab wb los mus tso zis ces wb cia li los mus sib thab tom hoob nab lauj. Ces thaum no nws los nws yeej sawv lawm thiab yus los yeej ncaj yog niag plas taub loj sawv los yos no lawm thiab los xa nws nuv yus. Nws muaj tsis txaj muag los nws tsis txaj muag lawm thiab lauj, ces yus cia ua tes liab tes tsuab ces hmo no thiaj muaj txoj niag kev nkauj kev nraug kiag lawm. Thaum muaj tais lawm mas haj yam sib nco lauj. Thaum no kuv li ib hnub no tsis tau pom nws li lawm mas nyob tsis taus li lawm. Xav mus tham dhau li lawm ces twb dhau los tom qab no twb tau li ib lub hlis lawm, thaum no tham xov tooj kuv tsis txaus siab tsis txaus yees li lawm. Kuv thiaj li mus tham nws nyob rau tim tsev, ces thaum no mus tham ces nws niam paub tias nws muaj hluas nraug lawm lauj. Mus tham thawj thawj hmo, sis li tias nyob tej zaum los tau thaj tsam li 9 moos rau 10 moos xwb ces nyuam qhuav thawj thawj hmo ces nws niam kuj tsis hais li cas thiab, nws niam kuj hu yus tias tuaj los tub, yus kuj teb tias tuaj. No ces sis li kuj laib nyob thiab os. Dhau qhov ntawd los mus yus pheej mus zus mus zus mus zus li lawm ntag. Phav ntawd vos tej thaum ces ib chim no mus ib hmos ob hmos, mus niag sib nrhav sib nrhav no ces nws niam paub tias yog tsis txwv ces ntshe rau nws tham hluas nraug lawm. Nyuam qhuav loj thiab lawv los lawv tsawg tsawg ntxhais xwb los mas ib tug ntxhais hlob twb yuav txiv lawm ces tshuav kuv niag hluas nkauj no xwb ces muaj ob tug ntxhais xwb. Ho cov tub no ces lawv ho muaj tib tug tub lawm peb leeg me nyuam xwb, tab sis tus tub no ces ho raws yau kuv niag hluas nkauj no thiab. Ces kuv niag hluas nkauj lawv mas lawv niam thiab txiv me nyuam sib sib os. Ib tug no twb muaj plaub xyoos tsib xyoos lawv mam li yug ib tug. Ces nws niam thiab nws txiv ntshe twb muaj li 40 xyoo lawm thiab los yog 30 tawm nce 40 xyoo nyob lawm thiab os. Tab sis mas lawv me nyuam sib sib thiab luag neeg muaj nyiaj ces luag yeej yug me nyuam tsis tshua coob. Tsis li cov neeg txom nyem os, yog puab dib puab daub lauj, mus nkaus li cov me nyuam ntsaum sib ev zom zaws tuaj mus xwb. Yus cov neeg txom nyem mas haj yam yug me nyuam coob na. Kuv niam peb mas peb coob coob cuag li os, peb noj mov tus twg mas mus nkaus li cov me nyuam npua sib txeeb mis noj sib txeeb qhauv noj sib dhua xwb. Peb tsev neeg mas ntshe muab xam los ntshe twb muaj 12 leeg nkaus thiab, coob coob tas zog thiab. Rau qhov tias ntxiv rau kuv thiab ntxiv rau kuv niam lawv thiab, thiab ntxiv tej niag yau, cov niag yau cov niag hlob yus los kuj muaj thiab, tug puas tug puas thiab ces me nyuam nplawg ntia mus nkaus li cov niag taub twg xwb, mus nkaus cov niag taub dag mus coj los txog lub caij mus sau sau coj los pauv tsev teeb pawg lug xwb a. Noj mas coob noj tshaj plaws thiab, tab sis thaum mus ua yam pheej dag coob noj tab sis tsawg tsawg ua thiab. Koj los koj nkees kuv los kuv nkees na, ces coob coob no mas hauj lwm xav xav khib tshaj plaws thiab os. Tag kis no kuv sawv ua tshais lawm mas tag kis koj sawv ua tshais na. Ho yog tias tag kis no yog tias kuv wb ua tshais lawm mas ib chim tav su mas neb ua su noj. Mas sib faib zias ua qav ua num xwb lauj. Yog tsis sib faib no mas tsis sib haum li mas tau sib faib zias los ua hauj lwm xwb. Mas thiaj sib haum thiaj nyob tau ua ke xwb os. Yog hais tias txog koj thib koj tsis ua su noj mas los txog mas kuv ua tau mas sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg xwb. Tab sis mas cov yau no mas tseem sib ceg na, tab sis thaum yau los ib yam nkaus, tab sis ua yog yus loj yus muaj hluas nkauj lawm yus hlob lawm no ces sis hais tias yus kuj sib yoog sib yoog no kuj ua neej no kuj qhais zog lawm thiab kuj tseem sib ceg mus thaum yau thiab. Tab sis mas lub neej thaum yus yau mas muaj li 9 xyoo 10 xyoo mas sib ceg tshaj plaws lauj. Thaum peb daws kawm nyob rau pab thum kawm nyob rau primary school ntawd mas sib ceg tshaj plaws na. Yeej tsis sib haum hlo li, ho noj mov noj su noj tshais los ib yam nkaus. Tej thaum zoo tias muaj khoom noj no kuj sawv daws noj ua ke thiab, tsis muaj khoom noj ces koj los txog ces koj noj mov dai txees, peb pheej tias noj mov dai txees no mas rau rau pem rooj ces tsis rau li os. Nrau ib nyuag tag ces peb cov niag Hmoob thiab cov niag txom nyem ces yeej muaj cov niag rooj txawv lub lauj kaub lub twb taig rau saud xwb. Ces daus coj mus tso kiag rau pem rooj ces ib tais mov ces noj mov qhuav ntsw ntsev ntsw kua txob pem xwb ces nyias noj nyias tsuag tsuag dai txeem lawm tag nrho ces pais ua si lawm xwb. Tsis muaj ib tug nrhiav su rau ib tug noj, tus hlob los zoo li tus hlob, tus yau los zoo li tus yau, tus hlob noj tsuag tsuag tag tus hlob pais lawm, lub tais ua ntias rau ntawd. Tus yau los noj tsuag tsuag tag nrho tus yau pais tus yau lawm, lub tais ua ntias rau ntawd, twb tais twb tsis muaj neeg ntxuav ci los txog tsaus ntuj tsaus mas sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg mas kam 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 mas tej thaum muaj tej hmo twb tsis laib hmo noj qees kuj muaj thiab. No mas neej thaum yau mas kuj khij dwb tshaj plaws li thiab na, tab sis ua nyias loj nyias lawm, koj loj zus koj kuj txawj xav zus, kuv loj kuj txawj xav zus. Tab sis mas thaum nyuam qhuav txawj sib xav, nyuam qhuav thaum yus loj nyuam qhuav paub hais tias paub xav txawj sib hlub xwb no ces koj twb mus ua koj neej, kuv twb mus yuav kuv poj niam lawm thiab lauj. Thaum me mas sib ceg kev noj haus xwb os, thaum loj mas sib ceg nyiaj siv lawm thiab lauj. Tej cov laus nyiaj koj los 50 kuv los 20, koj los 30 kuv los ib xees thiab. Mas tej nyiaj tsis txaus siv li lauj, tej laus khwv nyiaj tsis txaus yus siv li, cov laus mas cem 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 yus tshaj plaws thiab. Yus tab taij cov laus, cov laus tias tsis muaj no mas yus tias dag xwb, twb muaj kawg nws tsis xav muab xwb. Cov laus muaj tsis muaj no los tej laus tias tsis muaj no los yus tias muaj no mas yus xav mus ua si lawm ces tej laus muab tsis muaj los tej laus muab rau yus, tej thaum ces kam kam taij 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 yus los yus quaj cov laus, cov laus ces quaj rau yus thiab. No mas lub neej thaum yau mas yus dwb tshaj plaws thiab, ho thaum loj no mas yus kuj dwb tshaj plaws li thiab. Yog muaj yus poj niam me tub me nyuam lawm no mas yus kuj txawj xav lawm thiab, zoo li cov tij laug lawv muaj lawv kuj txawj xav na. Thaum muaj lawm ces thaum no cov laus kuj tsis muab rau lawv siv lawm thiab, lawv laib mus ua dag ua zog laib mus khwv thiab mas peb neej tiam no mas yeej txom txom nyem tshaj plaws na. Tsis hais thaum ntawd los niaj hnub niam no yeej txom txom nyem li qub thiab. Tab sis mas koj loj lawm ces yus no muaj dag muaj zog ua lawm lauj, yus txom txom nyem los tau mus ua dag ua zog, tau phav puav los kuj lam siv phav puav thiab. Ces thaum kuv tham kuv niag hluas nkauj no ces yeej tsis muaj nyiaj na. Qhov loj tshaj plaws ces taij cov laus nyiaj, taij cov laus nyiaj xwb, cov laus npaum nkaus li cov laus muaj qhov nyiaj txhawv yam pheej dag xwb, npaum li muaj qhov dej txhawv qhov nyiaj txhawv xwb. Ces tuaj mus ua si ces thaum no kuv pheej nrog nrog nws nyob ntshe twb tau ntshe ib lub hlis nyob, mus tau muaj ntshe xya yim zaus rau 10 zaus thiab. Ces thaum no nws niam tsis pub nyob lawm lauj. Muaj ib hmo kuv mus txog ntshe twb li 7 moos tawm twb txog 8 moos thiab. Kuv mus txog ces hu kuv xov tooj kuv niag nkauj tawm tuaj xwb ces ua cas nws niam lawv kiag qab tuaj ntag lauj, Peb pw, ua cas tsis txiv txiaj li? Twb hais tas hais tas hais tas tias kom tsis txhob nyob nyob no ne. Nyob ntua tes ntua tag hmo kaj ntug twb tsis sawv, tib tug niag plaub hau ntxhov txuas qhov nyuag nrog zig npoo txaj tsis lwj ntxiag xwb. Twb tsis sawv ua tshais noj na, ib pluag tshais twb tsis tau noj es sib tham hluas nraug. Thiab niam cov tub koj los niam thiab txiv twb tsis tau ib yav taws rauv na, twb tsis tau ib thoob dej haus, twb tsis tau ib tshob dej haus es twb tsis tau ib pluag tshais noj thiab las. Es mus tsev txhob tuaj tuaj lawm na. Tus ntxhais los kuv tsis tau pub tham hluas nraug, kuv rawm cia kawm ntawv thiab yuav cia yuav Hmoob Meskas, kuv cia yuav neeg muaj nyiaj xwb, nyob cov neeg txom nyem mas kuv tsis xav pub yuav kiag ntag. Thiab ib qho ntxiv los kuv yeej tsis xav pub tham li na. Hais ncaj qha tias txij no lawm tod no ces koj ua ib siab koj txhob tuaj lawm. Ho kuv mam hais kuv tus ntxhais thiab neb txhob sib tham lawm na, rau qhov tias kuv nrog neb sib tham mus los kuv yeej tsis pom zoo, yeej tsis xav pub neb sib yuav. Rau qhov tias peb neeg nyob no nej cov neeg tsis hais nej no tsis hais peb na, yog yus muaj lawm ces xav cia tus ntxhais mus yuav los yuav kom tau tus muaj ntag, es cov muaj ib yam nkaus li ua neej thiaj muaj. Ho tus niag yus twb muaj lawm los tus ntxhais mus yuav tau cov neeg txom nyem ces peb neeg nyob ces yuav txom nyem tas tiam xwb, txom nyem tas txwv li. Rau qhov tias mus yuav tus neeg txom nyem ces raws mus ua dag ua zog los mus ua liaj ua teb mus khwv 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 tib tug me hws lwm lug hiav ntsej muag hiav ntiab thiab ntsej muag mas kauj puab mas tsis paub hais. Ho tes los sawv hlwb lawm pes tsawg lub twb tsis tau noj, ib pluag qab tsis tau noj, tsheb tsis tau hnav mas yeej hais ncaj tias kuv tus ntxhais mas tej zaum kuv tsis pub tham nej cov neeg pluag ko na. Sim neej no lauj, nws niam hais lus ces ntob nkaus rau kuv nruab pliag xwb, yus neeg txom nyem thiab hais lus mas yeej tsis ntshai tuab qaug yus li, npaum nkaus tiam neej no nws muaj tas tiam muaj tas txwv li. Cem tshaj plaws lauj, hmo no hmo kuv mag khawv yej khawv ywg mag nws niam npuais lawm las as. Tsis paub hais li mas lam qas pis mas lam qas pis tas li tod tuaj xwb, kuv mloog twb tshua tseeb ces nws niam muab nws rub tes rau hauv tsev ces kaw qhov rooj nws nrov nphas rau nws cua tuaj txias zias rau ntawm kuv ib sab pais lawm xwb. Xiam thaj tsis pom qab ua cas kuv cia los tsev lawm. Kuv los txog tsev kuv cov hu xov tooj mus no nws niam txais nkaus, kuv twb hais tias txhob hu tuaj lawm no ne, tsis pub tham na, tsis hnov li. Nws niam muab tua kiag, nws niam muab kuv nplov kiag ua ev lawm lauj. Lawv cov neeg muaj no mas niam tais yawm txiv los luag yeej txawj txawj paub paub kov xov tooj lawm thiab kuj tsis npaum cas, tab sis mas yog tias kov tej niag Facebook tej niag ua ev tej no npawb tha mab dam no xwb ces luag yeej paub paub kov lawm. Ces thaum no nws niam muab kuv nplov lawm lauj, ua tsis tau li cas lauj, tuaj ntim tsev kawm ntawv, tag kis tuaj mus kawm ntawv es kuv hais rau nws hais tias cas hnub no koj muab kuv nplov lawm. Nws tias thov txim os tus hlub, twb tsis yog kuv, yog kuv niam xwb. Nag hmo koj los mus tsev mas kuv niam cem cem kuv ib tag hmo nkaus. Thov txim na, koj txhob xav li cas thiab, kuv niam ib tug neeg yeej ib txwm coj li ntawd. Kuv tias tsis ua cas, ntshe koj twb tu tu siab rau kuv lawm no. Kuv tias tsis tu thiab tsis ua cas thiab, qhov ntawd yog cov laus xwb. Hnub lub neej kuv yuav tau koj kuv mam rau rau siab khwv, txhob txom nyem na. Nws kuj teb tus luag ntxhi rau yus tias ua li os, tab sis mas ntshe cas koj siab phem xwb. Kuv tias kuv tsis pub koj txom nyem thiab, kuv siab tsis phem li os. Tiam neej no yog kuv yuav tau koj lawm kuv hlub koj ib leeg mus kom tag nrho kuv tiam neej no, mus kom tag ib sim xwb, yuav tsis pub koj lub kua muag poob, tsis pub koj noj hno ntxuav nrog kua muag. Nws thiab yus mas niam tham qhov sib hlub npaum ub npaum no lauj, yeej tsis qab txog tias nws muaj niam yug yus muaj txiv yug thiab lawm, tsis qab txog tias nws muaj niam muaj txiv yus muaj niam muaj txiv. Es yus tham mus nkaus li ntiaj teb no nws thiab yus es xav sib yuav hnub no ces yuav, yuav tag kis ces yuav xwb, twb tsis qab txog tias nws muaj niam yug muaj txiv yug li thiab. Mas nyias xa nyias zaj xwb, cov qhuas sib hlub tshaj plaws. Tab sis mas thaum no wb sib tham xov tooj lauj, ces tham xov tooj nkaus nkaus xwb, tuaj mus tom tsev kawm ntawv los tham ntawm tsev kawm ntawv xwb. Ces nws niam yeej paub tias yog tias yuav tso tuaj mus kawm ntawv li no xwb mas tsis tau, ces nws niam keb qhais tso xyoo no wb kawm, kuv kawm kom tag mus peb, tso kuv nws kawm tag mus ib xwb ces ntshe nws niam muab nws xa mus kawm puag pem ub, mus nrog lawv cov dab laug nyob, mus kawm ntawv no mas thaum no nws niam tsis qhia rau nws thiab nws los nws tsis paub thiab, nws wb sib tham tab sis mas tham xov tooj xwb. Lub xov tooj no ces nws niam kuj tsis txwv npaum cas thiab, ces nws tuaj kawm kawm ntawv ces nws kuj rov qab muab kuv qhib lawm, wb kuj laib sib tham thiab kuj qhib, kuj muab kuv tshem block lawm thiab. Wb sib tham los ntshe twb tau li tsib rau lub hli tom qab no ntxiv twb los muaj ib xyoos lawm thiab lauj. Tab sis mas zaum no tsis laib tuaj mus tham lawm lauj, tham ntawm tsev xwb ces sib hlub ces nyiag coj mus sib daj rau tej me qab vaj sib taug, daj rau tej me tsev kawm ntawv, daj rau tej me hav khaub, daj rau tej me hav dej. Mus da dej ces daj no ntses deev nrog dej li lawm. Tej thaum sib nco dhau lawm ces tuaj mus kawm ntawv twb tsis kawm ntawv li ces tuaj mus sib daj pem tej hav khaub deev pem tej xub tsuag xwb. Kam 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 zoo siab tag me pob tais nkos ntsuav mas los mus kawm ntaub kawm ntawv, teb chaws twb tsis kawm sib nco dhau li lawm, sib khawm sib khawm puag tom tej me hav khaub txaus txaus lawm ntawd tav su ces los mus noj su dua xwb. Mas nyob rau caij nyoog no mas kuv hluas nkauj wb sib nco tshaj plaws na, tab sis nws niam thiab nws txiv mas txwv tshaj plaws li, yeej tsis pub kom wb sib cuag tau li lawm. Ces ces tas zog ces thaum los mus kawm ntawv tag nrho rau xyoo no xeem tag xwb ces, ua cas xeem tag nrho xwb ces los tau thaj tsam li ob lub hlis tom qab yuav rov qab txog lub caij kawm ntawv xwb. Ces thaum no tsis tau kawm ntawv lawm ces tsis tau tuaj sib ntsib li lawm lauj. Ua tej thaum ces nws dag nws niam tias tuaj mus tom cov phooj ywg ces yus hais tias yus pais nram tab laj ib pliag ces mam tuaj mus nyiag sib ntsib sib ntsib lwm puav lwm puav no xwb. Mas sib nco dhau li lawm lauj. Tej thaum mas ib lub hlis twg mas tau deev nws li ob zaug peb zaug xwb, yeej tsis tau deev ib siab lawm thiab. Tsis hais tias kawm ntawv tsis tau deev tom tsev los twb tau deev tom tsev kawm ntawv teg puav teg puav thiab. Tab sis mas thaum no tsis tau sib ntsib lawm lauj, tham lub xov tooj es deev raws huab raws cua deev raws internet xwb mas nco nws tshaj plaws, nco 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 quav siab qhawv mus ua li nqhis dej nqhis mov xwb. Tsis tau lawm thiab, thaum no yuav los mus txog caij kawm ntawv ces ua cas nws niam cia muab nws xa lawm lauj, muab nws xa mus nrog tus dab laug nyob puag pem ub ntshe mus caij tsheb mas thaj tsam li ntshe xya yim xuab moos kev thiab. Mus deb deb tas zog lawm lauj, tsis pom qab ua txoj twg li lawm. Thaum no mas nyuaj kuv siab tshaj plaws. Nws yeej tsis kam mus, nws quaj li quaj xwb, tab sis ua cas thaum mus kiag rau puag pem ub lawm ces thaum no nws niam thiab nws txiv tsis pub lub xov tooj rau nws siv lawm lauj. Yog tias nws yuav siv xwb no ces kom nws mus kawm ntawv li peb lub hlis rau plaub lub hlis mas nws niam nws txiv mam li yuav, rau qhov tias yog hais tias pheej nqa xov tooj mus ces ntshe tsis kawm ntawv pheej nrog kuv tham xwb. No ces nws niam thiab nws txiv muab nws npawb dawj yuj pov tseg lawm lauj, ces tsis pub xov tooj rau nws kov li lawm. Ces nws mus rau pem lawm, xyoo no tau tag xeem tag mus peb kuv tuaj mus kawm rau mus plaub ces tsis muaj nws nrog kuv lawm lauj, kho kuv siab tshaj plaws, nyuaj kuv siab tshaj plaws sim neej no. Tsis paub rau ntawm nej nawb mog cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij txhua txhua tus, seb nej cov hluas nkauj nej puas nco npaum kuv nco kuv tus. Kuv tus mas kuv nco tshaj plaws na, nco los nco ho mus nkaus li yus vwm tag raug dab tag lawm thiab, mus liaj teb los tsis qab siab ua li lawm, tuaj mus kawm ntawv los tsis pom nws mas siab mas ntxhov hnyo ntxhov hnyo, lub siab mas mob ib teg ib teg kub lug kub lug tuaj xwb. Ntaiv hawv ntsawj hawv ntsawj hawv hauv tuaj xwb mas nyuj kuv siab tshaj plaws na mog. Kuv tsis paub nej seb nej ho zoo li cas xwb, kuv nug kuv ces mas xob vog xob vog xwb tsis pom kuv hluas nkauj mas chim kuv siab tshaj plaws, sim neej no tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv mas tsis qab siab kawm li lawm. Nais khu ab thib npais ces hnov ploj loog ploj loog li nkaus li es lawv tshaj paj taub nyob puag ib sab ntuj tim ub tuaj xwb las. Hnov twb tsis tshua tseeb, qhov muag ntsia tsis tshua pom ntawv li lawm, qhov muag ces yuav quaj quaj ces qhov muag ces kua muag plag nplas ces pom ntawv mas ci npuaj sab tid tuaj mus tshav ntuj kub ziab tuaj xwb. Nco dhau li lawm lauj, sib tseg tsis tau li sim neej no. Nws mus tau thaj tsam li ntshe twb peb lub hlis rau plaub lub hlis lawm los tsis pom nws hu xov tooj ib xoj rau kuv li, nco tshaj plaws sim neej no. Ces ua cas twb los mus kawm twb yuav los mus xeem phaj thib ob lawm lauj, ces thaum no yeej hu tsis tau nws li, tab sis mas kuv muaj niag phooj ywg, nws ho mus rau puag pem lub zos kuv hluas nkauj mus kawm ntawv nyob rau Suav pem los. Ces ua cas nws mam qhia tias npawg, cas kuv mus pem zoo nkaus li muaj ib tug hluas nraug tuaj tham koj niag hluas nkauj sub. Kuv hnov lawv hais li ntawd lawm, tsis yog koj niag hluas nkauj mus puag pem niaj tiv tauj tsis tau es tsis yog nws muaj hluas nraug tshiab lawm los ua cas yawg. Kuv tias xyov li, tsis paub li lawm, nco dhau niaj hnub nim no kuv tsis tau tham tus hluas nkauj tshiab tab sis mas xyov li lawm, paub tsis tau li lawm. Ces kuv niag npawg ntawd yog kuv niag phooj ywg hais rau kuv tias, yawg, luag neeg muaj nyiaj thiab hluas nkauj no ces yeej hais ncaj os. Thaum nyob ntawm yus mas nrog yus pw ua ke thiab yus sib puag mas yus niam tias hlub yus mas hlub ciaj hlub tuag, tab sis thaum ploj ntawm yus qhov muag lawm ces nws ces deev ciaj deev tuag thiab yawg. Txhob zoo siab txhob tos tos lawm os, luag neeg muaj ces puas chawj ua ib siab nrhiav tus tshiab os. Txhob muab yus khuam khuam tsam peb ces yus ho lam ua nraug laus zov zos na mog. Nws hais li no mas haj yam tu kuv siab lauj. Thaum nws hais tias nkaus li muaj tus tshiab lawm mas kuv lub kua muag poob nthav tam sim ntawd nkaus kuv mloog kuv ib ce mas tsaug zis xwb. Nkaus yuav tsaug muag yuav tsaug muag tiag tiag, mloog mas hnub qub mas ya zom zaws ya tas toj zees ho ntiaj teb kis pes lees xwb. Chim kuv siab tshaj plaws ua cas thaum no los mus txog kiag rau thaum xeem ntawv tag nrho nws los mus tsev. Thaum nws los mus tsev lawm ua cas muaj ib hmos, yog phooj ywg lawv mus tham hluas nkauj los kuv thaum paub tias nws los thiab. Lawv los txog tsev tag kis kaj ntug lawm muaj ib niag mam hu qhia kuv tias npawg, nag hmo peb mus tham hluas nkauj na yawg, zoo nkaus li koj niag hluas nkauj los tsev lawm sub. Tab sis mas ua cas zoo nkaus li muaj ib tug hluas nraug tuaj nrog nyob rau tom mom kaum lawm, tsis ntshe muaj hluas nraug tiag tiag pob yawg. Chim kuv siab tshaj plaws li, tag kis me hnub no tsaus ntuj kiag xwb ces kuv thiaj tuam phov ntws caij tsheb mus rau tod. Tab sis ua cas mus txog pom nws thiab nws nyob rau nraum mom kaum zaum zaum kov kov xov tooj rau nraud. Ntshe nws mus pem lawv muab nws nphoo nphoo, lawv muab nws npha npha, lawv muab nws ua neeb sawv ntsug lawm thiab los ua cas nws cia tsis nco kuv lawm lauj. Mus txog ces nws pom dheev kuv xwb nws kuj hu tias tuaj los. Nws hu tib lo li no rau yus xwb ces ua cas nws tsis nqa tog rau yus zaum li lawm, co txawv tshaj plaws li lawm. Kuv hais tias mus kawm ntawv tau ib lub xyoo no tsis tau sib pom li, cas koj tseem zoo nkauj tshaj tus qub lawm yuav. Koj tseem zoo nkauj tshaj li tus puag thaum wb txwm ua ke lawm os. No nws tias, yog peb twb tsis zoo nkauj. Kuv rau nws tias mus kawm ntawv zoo li cas xwb, nws tias zoo li qub thiab xwb, zoo li nyob nram no thiab xwb. Kuv tias cia koj mus koj tsis nco kuv lawm los kuv hnov tias koj muaj tus hlub tshiab lawm no ne. Nej muaj hluas nraug lawm yom, nej ces nej mus kawm ntawv kawm ntawv xwb, nej mus kawm deb deb nej muaj hluas nraug zoo zoo lawm os. Hais li no rau nws ces tub qaug kiag nws lawm thiab lauj. Nws tias, yog, leej twg koj tias kuv muaj hluas nraug na, kuv niam muaj na. Nws teb nws zaj tuaj lawm xwb, cas teb tug dua muag txig lawm. Kuv hais tias nag hmo koj nrog twg nyob, koj twb los tau tsawg hnub no lawm cas koj tsis qhia kuv? Los tau peb hnub no lawm, muaj leej twg nrog nyob na? Phooj ywg xwb. Kuv tias tus nag hmo ntawd kuv tsis tuaj tab sis kuv cov phooj ywg twb tias nag hmo koj nrog twg nyob no ne. Nws tias, yog muaj leej twg na, phooj ywg xwb los mas, cas nug ntau luaj lauj. Tib pliag ntshis xwb ntshe nyob li kaum tawm nas this rau 20 nas this xwb pob. Nws tias koj mus tsev tsuag tsuag kuv mus pw thiab. Kav liam kuv niam thiab kuv txiv tsis pom zoo, txij no lawm tawv wb txhob sib tham lawm na. Es koj mus es koj txhob tuaj lawm, txij no lawm tawv koj ua ib siab mus nrhiav tus tshiab, koj txhob tu siab rau kuv nawb mog. Es txawm li cas los txij no lawm tod yeej paub tias wb sib tham mus los tej zaum kuv niam thiab kuv txiv tsis pub kuv tham koj thiab, li cas los puas chawj es kuv ua ib siab. Txij no lawm tod koj nrhiav tus tshiab, kuv los kuv nrhiav tus tshiab, wb nyias taug nyias kev, nyias mus nrhiav nyias tus, tej zaum tiam neej no txoj hmoov tsis txog. es koj txhob muab chim rau kuv thiab koj txhob npau taws nawb mog, es koj ua ib siab es txij no lawm tod koj tu siab nrho xav tias ntiaj teb no tej zaum wb daim ntawv yeej tsis nqa ntawv txij ntawv nkawm ntawv nkauj ntawv nraug nawb mog. Nws hais yeej tsis hais tuj qaug yus, tsis paub tias yus mob siab los tsis mob li lauj. Nws xa nws zaj nkhaus ceem rau yus xwb ua rau kua muag poob tam sim ntawd. Nws cia li mus kiag hauv tsev lawm, ua rau kuv tsis pom qab ua txoj twg, yuav zaum los tsis khwm, yuav sawv los tsis yog li lawm. Cia sawv tib tug xiam thaj tsawv los tsev li lawm. Nws los nws yeej tsis hu rau kuv, kuv tsis nws npawb, nws tsis kuv li xov tooj li lawm thiab. Nws mas tej zaum nws nriam laib os, rau qhov tias nws siv npawb tshiab tab sis nws muab tus tshiab lawm ces nws tsis hu lawm lauj. Sim neej no cov neeg hluas nkauj siab phem no mas thiaj txawj siab phem tshaj plaws. Nrug kiag peb dag deb ntawm yus xwb ces sim neej no yeej tsis ntseeg siab li lawm na. Mob siab tshaj plaws thaum no ua tsis tau li cas li lawm, kuv cia los tsev tib tug quaj pom muag nti, tib tug niag uas quaj ces qhov muag nkos ntsuav los tsev nkaus cov me kab res res quaj pem tej hav zoov xwb. Chim kuv siab tshaj plaws, los tsev zaum no ces yeej tsis qaj tsis qaug li, tsis tau ntsib nws, tsis tau xov tooj rau nws li lawm. Ces nws rov qab mus kawm ntawv lawm lauj, ho kuv ces rov qab tuaj mus kawm dua, lam tuaj mus kawm ntawv xwb, xyoo no ces kawm tag tuaj mus mos tsib lawm lauj. Qhov muag ces ci nplas ci nplas xwb, mob kuv siab los mus tau peb xyoos txwm nkaus rau kuv kawm tag mos xya los rawv mob siab rau nws. Tab sis mas kuj tsis tshua hnov nws moo lawm, ib xyoos ntuj zeeg, ib cim tsiab peb caug hnov lub me moo hais tias nws rawm noj qab nyob zoo thiab kuj tsis tau yuav txiv xwb. Qhia rau koj paub nawb mog, kuv me hluas nkauj, sim neej no yeej paub lawm tias qhov koj tsis hlub kuv yog kuv lub meej mom tsis phim nej lub. Kuv niam thiab kuv txiv peb cov neeg txom nyem ces sim neej no tham nej cov neeg muaj ces nej ntshe nej saib yus tsis muaj nuj nqis. Kuv tseem hlub koj tuaj puag nruab siab los ces ntshe sim neej no koj tsis nco kuv, koj tsis nco kuv ib qho tuaj puag nruab pom. Ntshe koj hlub kuv ces ntshe hlub tuaj saum daim tawv xwb, kuv tsuas kuv hlub koj thiaj hlub koj tuaj puag nruab plawv. Es txawm li cas los zoo siab nawb mog, thov kom lub ntuj lub teb nrog pov nrog puag kom koj mus tau tus neeg koj hlub raws koj siab ntshaw xwb. Es kom mus tau ib tug vauv zoo rau koj niam, es kom tiam neej no kom koj niam thiaj muaj txoj kev cia siab rau koj. Es zoo siab ntau nawb, yav tag los uas koj tau los hlub nrog kuv ib zaug, zoo siab txhua tas txhua yam ua tsaug uas koj muab rau kuv. Tiam neej no yuav tsis muaj yam dab tsi pauv tau, yuav tsis muaj yam dab tsi pauj tau koj tus me txiaj tus me ntsig thiab. Es raws li cas los txij no lawm tod mus ua neej, ua yam twg los ua tib zoo saib, ua tib zoo ruam muag, es txhob coj li yav tag los koj coj rau kuv. Raws nrug peb dag deb xwb los hlub nws kom kawg nawb mog, es tiam neej no nej thiaj muaj txoj hmoo sib tau. Es raws tiam neej no kuv tsis tau koj lawm los kuv mam nrog koj zoo siab tias nws yog tus neeg muaj hmoo nws tau koj lawm. Es tsuav nws tau xwb los twb zoo siab tias zoo yam nkaus li kuv tau lawm os, mob kuv lub siab npaum twg los kuv mam ib tug qig muag nti, mam nyob ib cag ntsia xwb ces twb zoo kuv lub siab tsis txawv tag lawm. Es thaum kawg no kuv tsuas thov kom koj thiab koj tus nraug neb noj qab nyob zoo xwb, es kuv muab tham rau saum huab saum cua fij seb mus tuaj mus puas txog koj nawb mog. Qhia rau koj tias tseem nco koj li yav tag los, tseem hlub koj li npaum qub. Es ua tsaug thiab tag nrho rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog txhua txhua leej txhia tus thiab nej kuj zam txim ntau rau kuv nawb mog. Ua hnub no kuv tau muab kuv tus me hluas nkauj zaj me dab neeg keeb kwm sab sij huam coj los piav los lub caij lub nyoog. Tseem muaj tej qho siab tej qho qis lawm los nej cov niam cov txiv nej mloog tas los nej zam lub txheej pub rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau koj tus tij laug los koj tus ua npawg nawb mog, koj zaj me dab neeg piav tau kuj tu siab tshaj plaws li thiab. Koj piav tuaj rau kuv mas tseem tu siab dua na, kuv niag tsis tshua txawj piav thiab ces kuv twb tham tsis tshua tau tu siab npaum li koj tham rau kuv. Es txawm li cas los zoo siab ntau thiab, tej zaum tiam neej no yeej tseg yus tus thiaj tsis tau, es sau siab hlo mus nrhiav tus tshiab nawb mog. Es txhob tu siab os, tiam neej no tej zaum nws thiab yus yeej tsis nqa ntawv txij ntawv nkawd, tsis tau los nyob ib yig koom ib cuab, nws ua rau yus noj yus khwv rau nws haus, nws kho rau yus hnav yav laus. Es txawm li cas los puam chawj cia yus tus ces txhob tu siab, yav tag los yam yus tsis tau txhob khuv xim nawb mog. Yav tag los yam yus tsis tau lawm ces ua ib siab khuv xim yav tom ntej nws raws ua xwb khuv xim. hais tias qhov no tod kuv yuav ua kom tau no xwb, yav tag los tsis tau ces txhob khuv xim nawb mog. Lub caij lub nyoog twb tig tsis tau rov qab lawm ces ua ib siab sau siab hlo mus nrhiav tus tsiaj na. Es vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv tsom mloog txhua txhua leej txhia tus, nej mloog tag lawm los nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab vam thiab cia siab tias nej tseem txhawb kuv ua ntu zus los yav tom ntej. Es peb txhua leej txhia tus cov niam cov txiv cov phooj tsoom ywg, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg tom ntej no nawb mog.